Ini baru keyboard penantang Aula F75. Kalau mau tahu bedanya, kalian tonton video ini sampai habis. Ini keyboard WKVK75, keyboard dengan budget 600 ribuan yang suaranya asik buat bikin pingin terus ngetik. Keyboard ini hadir dengan layout 75%, yang menurut gua ini layout yang paling pas dan fungsional. Ada knob di bagian sisi kanan atas, bodinya solid dan udah pakai baterai 4000 mAh. Yang gua suka dari keyboard ini ada LED strip di bagian bawah, sehingga bikin tampilan keyboard ini makin keren. Keycapsnya udah bertipe PBT double shot yang tebel, hot swap 5 pin, short facing, dan udah ada 5 dampening foam yang bikin suaranya lebih bulat. Pakai cloud switch yang karakternya ketoki-toki creamy dan suaranya kira-kira begini. Kalau kalian beruntung, kalian bakal dapat harga di under 600 ribuan, dan ini stoknya nggak banyak. So buat kalian yang lagi cari keyboard ini, untuk cek detail barang dan tempat checkoutnya udah gua taruh di bawah. Follow untuk review barang setup lainnya.